שבת דף ד' עמוד ב', מיר הייבן אן אין דף ד' עמוד א' די לעצטע שורה פון דעם עמוד. מיר האבן געהאט געלערנט אז אונזער משנה וואס איז רעדט זיך אז פשט די עני איז עני חייב ובעל הבית פטור בשעת ווען דער עני מאכט א כירה מיט הנחה אפילו עס איז נישט על מקום ד' על ד' זאג איך אז מ'איז חייב, האט די גמרא געזאגט אין דף ד' עמוד א' אז ס'גייט ווי שיטת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא זאגט אז אויב איינער ווארפט פון רשות היחיד צו רשות היחיד און רשות הרבים באמצע איז מען חייב, און ווי רבה האט מסביר געווען אז פארוואס זאגט רבי עקיבא אז מ'איז חייב, ווייל ער האלט אז קליטה כמי שהונחה דמיא, און במילא אפילו ס'איז נישט נח אויף ד' על ד' הייסט דאס א הנחה און ס'הייסט א עקירה. קומט די גמרא און פרעגט אויף דעם. למימרא קומט דאך אויס לכאורה פון דא דפשיטא ליה לרבה, ס'קלאר ביי רבה, דבקליטה כמי שהונחה דמיא, די מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבנן צו מ'איז חייב צו פטור איז אין קליטה כמי שהונחה דמיא, ובתוך עשרה פליגי, און די מחלוקת איז אין די צען. דאס מיינט אז ס'געפאלט בתוך עשרה, און די און ס'קלאר אז די שאלה איז צו מיר זאגן בתוך עשרה קליטה כמי שהונחה דמיא צו נישט. ווי זאגט די גמרא ווי קענסטו זאגן אזא זאך? והא מיבעיא בעי ליה רבה, רבה האט דאך א שאלה צו דאס איז די מחלוקת צו נישט, דבעי רבה, רבה האט א שאלה צו מיר זאגן למטה מיו"ד פליגי, צו רבי עקיבא מיט רבנן דינגען זיך למטה מיו"ד, ובהא פליגי, דרבי עקיבא סבר קליטה כמי שהונחה דמיא, במילא איז חייב, ורבנן סברי לא אמרינן קליטה כמי שהונחה דמיא, אבער אבל למעלה מיו"ד איז דברי הכל פטור. איז דכולי עלמא אויכעט לא ילפינן זורק ממושיט. ווייל למעשה מושיט איז איינע פון די מלאכות וואס איז געווען שבת, וואס בשעת ווען מ'האט מעביר געווען די קרשים האט מען בעצם מעביר געווען פון רשות היחיד צו רשות היחיד און רשות הרבים באמצע. איז וויל יעצט די גמרא זאגן אז זורק לערנט מען נישט פון מושיט, און במילא לכולי עלמא למעלה מיו"ד עט זיין פטור, און די גאנצע מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבנן רעדט מען בתוך עשרה. דאס איז איין צד, או דילמא, למעלה מיו"ד פליגי, די מחלוקת איז טאקע יא למעלה מיו"ד, ובהא פליגי, דרבי עקיבא סבר ילפינן זורק ממושיט, און אזוי ווי מושיט איז חייב, איז אויכעט זורק חייב, ורבנן סברי לא ילפינן זורק ממושיט, אבער אבל למטה מיו"ד, דברי הכל חייב, מאי טעמא, אמרינן קליטה כמי שהונחה דמיא. זאגט די גמרא הא לא קשיא, דאס איז נישט שווער. פארוואס? ווייל בתר דאיבעיא הדר ופשיטא ליה. דסבר רבי עקיבא קליטה כמי שהונחה דמיא. ער האט טאקע אין אנהויב געהאט א שאלה, אבער שפעטער האט ער פושט געווען אז רבי עקיבא האלט קליטה כמי שהונחה דמיא. און ער האלט און ס'רעדט זיך למטה מעשרה. זאגט די גמרא ודילמא הנחה הוא דלא בעיא, אבער הא עקירה בעיא, ווי רש"י איז מסביר, רבי עקיבא האט דאך געזאגט אז מ'איז חייב, ווען איינער ווארפט פון רשות היחיד צו רשות היחיד און רשות הרבים באמצע, זאגט רבי עקיבא חייב. לכאורה לפי רבי עקיבא וואלט געדארפט זיין זאל שטיין מחייב שתיים, פארוואס? איינס צוליב די הנחה, דאס מיינט וואס האט ארויסגענומען פון רשות היחיד און די רשות הרבים האט עס קולט געווען איז געווען די הנחה, שפעטער איז צוריק געפלויגן פון רשות הרבים צו רשות היחיד איז געווען די עקירה אויף צוריק מיט די הנחה, איז אויב אזוי איז אז ס'שטייט דא נאר חייב איז קען זיין אז נאר עקירה האלט ר' עקיבא אז ס'דארף נישט זיין קיין מקום ד' על ד', אבער קען זיין אז קען זיין אז הנחה האלט ער אז מ'דארף נישט, אבער קען זיין אז עקירה האלט ער יא אז מ'דארף ד' אויף ד', דאס פרעגט יעצט די גמרא. ודילמא הנחה הוא דלא בעיא, אבער אפשר הא עקירה בעיא, והא ראיה אז ס'שטייט נישט אז ר' עקיבא איז מחייב שתיים. אלא אמר רב יוסף הא מני רבי, ווייסט ווי וועמען גייט אונזער משנה אז מ'דארף נישט מקום ד' על ד'? דאס איז שיטת רבי. איז די גמרא הייבט אונז אן יעצט מברר זיין איין רבי. וועלכע רבי רעדט מען דא? אוואו שטייט דער שיטת רבי? אילימא הא רבי דתניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, און פארדעם דארף מען מקדים זיין. איינע פון די דינים פון הלכות שבת פון הוצאה איז אז איינער איז מבעיר א חפץ אין רשות הרבים ד' אמות, דאס מיינט מתחילת ד' לסוף ד' אמות, איז ער חייב בשוגג א חטאת, ס'האט א דין אזוי ווי א פשוטע הוצאה, אזוי ווי רשות היחיד צו רשות הרבים, איז דא א איסור פון מבעיר זיין ד' אמות אין רשות הרבים, און דאס איז א תולדה דהוצאה, און מ'האט עס געלערנט ס'איז הלכה למשה מסיני, איז על כל פנים איז אז ס'איז דא אזא דין אז איינער ווארפט א חפץ מתחילת ד' לסוף ד' איז מען חייב א חטאת אזוי ווי א מוציא מרשות היחיד צו רשות הרבים. קומט יעצט די גמרא און ברענגט אראפ א ברייתא. דתניא, מיר האבן געלערנט א ברייתא. זרק, א מענטש אנהייב ד' האט געווארפן א חפץ, ונח על גבי זיז כל שהוא אין סוף ד', ס'אויף עפעס א קליין טשוועקל אויף עפעס א זיז, רבי מחייב וחכמים פוטרים. איז לכאורה האט די גמרא יעצט פארשטאנען פארוואס האלט דער רבי המחייב אז איינער ווארפט מתחילת ד' לסוף ד' און ס'איז נח על גבי זיז כל שהוא איז מחייב, ווייל רבי האט געהאלטן אז מ'דארף נישט קיין מקום ד' על ד', איז ווער איז דער וואס האלט אז מ'דארף נישט קיין מקום ד' על ד'? דאס איז רבי, אבער חכמים האלטן אז מ'דארף יא. זאגט די גמרא ווער זאגט דיר אז מען רעדט וועגן דעם נושא? התם כדבעינן למימר לקמן, דארט איז נישט די שאלה פון דעם זיז, דארט איז א צווייטע נקודה, כדאביי ווי אביי איז מסביר דאמר אביי הכא באילן העומד ברשות היחיד ונופו נוטה לרשות הרבים, ער האט דא א בוים וואס ער שטייט אין רשות היחיד און דער נוף שטעקט אין רשות הרבים. וזרק ונח אנופו, ער האט אנהייב ד' געווארפן א חפץ און ס'איז געפאלן אויפן נוף. דרבי סבר, רבי פארוואס איז ער מחייב? ווייל אמרינן ער האלט שדי נופו בתר עיקרו, און וויבאלד אז די עיקר האילן איז דא אין דעם ד' איז דער נוף האט אויכעט אין זיך ד' און ממילא הייסט עס כאילו ער האט עס געווארפן א מקום ד'. ורבנן סברי לא אמרינן שדי נופו בתר עיקרו, ממילא נישטא קיין ד', איז אפשר דאס איז דער ווארט, אבער ווער זאגט אז רבי וועט זאגן ביי סתם אזוי ווען איך האב נישט דעם ענין פון שדי נופו בתר עיקרו, עט ער זאגן אז מען דארף נישט קיין ד' על ד'? אלא קומט די גמרא זאגט פרובירט א צווייטע זאך, אלא הא רבי, דתניא, זרק מרשות הרבים לרשות הרבים, ורשות היחיד באמצע, רבי מחייב וחכמים פוטרים. ואמר רב יהודה אמר שמואל, מחייב היה רבי שתיים, צוויי, אחת משום הוצאה ואחת משום הכנסה, סיי דאס וואס איז געגאנגען פון רשות הרבים און ס'איז קולט געווען די הנחה כביכול אין רשות היחיד, און סיי פון רשות היחיד צוריק צו רשות הרבים, צו די אנדערע רשות הרבים, איז פשט אז איך האב דא צוויי, און למעשה איז נישט געווען דא נישט קיין עקירה און נישט קיין הנחה מעל גבי מקום ד' על ד', זעהט מען דאך אז רבי האלט אלמא לא בעי עקירה ולא הנחה על גבי מקום ד' על ד'. זאגט די גמרא, ניין. איך נעם עס נישט אן. פארוואס? ווייל הא איתמר עלה, רב ושמואל דאמרי תרוייהו, ביידע האבן געזאגט, לא מחייב רבי אלא ברשות היחיד מעקירה. ווען איז, זאגט רבי, ווען איינער ווארפט פון רשות היחיד, פון רשות הרבים צו רשות הרבים און רשות היחיד באמצע, זאגט רבי אז מ'איז חייב, דאס איז נאר ווען מען רעדט פון רשות היחיד וואס האט א דאך, אלא ברשות היחיד מעקירה, דאמרינן וואס דארטן זאגן מיר אז ביתא כמאן דמליא דמי, און במילא זאג איך כאילו ס'איז אנגעפילט, און במילא איז עס נח על גבי ד' על ד', אבער אבל שאינו מעקירה לא. וכי תימא וועסטו מיר וועלן ענטפערן אז הכא נמי אונזער משנה רעדט זיך אויכעט במעקירה. הא תינח ברשות היחיד מעקירה, אבער ברשות הרבים מעקירה מיחייב, ס'איז דא אזא זאך ברשות הרבים זאל זיין חייב, והאמר רב שמואל בר רב יהודה אמר רב אבא אמר רב הונא אמר רב. המעביר חפץ ד' אמות מרשות הרבים לכירה פוטר, פארוואס? לפי שאינו דומה לדגלי מדבר. קומט די גמרא ענפערט א נייע תירוץ, אלא אמר רב זירא ומני אונזער משנה גייט ווי אחרים היא, דאס גייט בשיטת אחרים, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אחרים אומרים, אויב איינער האט געווארפן א חפץ בתחילת ד' און שטייט א צווייטע חבר אין סוף ד' און ער כאפט דעם חפץ, זאגט אחרים אז ס'ווענדט זיך ווי אזוי דער צווייטער כאפט דעם חפץ, אויב עמד במקומו וקיבל, אויב דער צווייטער שטייט אויפן פלאץ און דער ערשטער חבר ווארפט עס צו אים און ער בלייבט שטיין דער צווייטער אויפן פלאץ און ער כאפט עס, וקיבל חייב. אבער אויב עקר ממקומו די צווייטע האט געגעבן א שפרינג און עס געכאפט, עקר ממקומו וקיבל פטור, און לכאורה עמד במקומו וקיבל חייב, פארוואס ווען ער איז עמד במקומו וקיבל איז ער חייב, הא בעינן הנחה על גבי מקום ד' וליכא, זיין האנט איז דאך נישט קיין מקום ד', אלא שמע מינה, זעהסטו פון דעם אז לא בעינן מקום ארבעה, זעהסטו פון דעם אז אחרים האלטן אז מען דארף נישט האבן קיין מקום ד', איז כרגע איז אונזער משנה גייט בשיטת אחרים, וואס אחרים זאגן אז מען דארף נישט זאל זיין קיין מקום ד' על ד'. ביז דא איז דף ד' עמוד ב'.